Kiag no ces nrau xwb xwb na. Kub no nrau lawm tej yeej muaj raug na. Rau kiag saib. Saib rau peb saib ntag. No, phab nyuj nrab, phab no ces phab kub zoo lawm ntag. Ib tug xwb los tau na. Zoo rau av. Lug zog rau sab npawg Yas. Tsov tom no cas. Nrau xwb xwb ntag na. Ces pem tshiab tshiab. Pom xwb xwb lus no na. Nrau kiag ntag na, ua yog kub mas. Nqe nws ntag, tsw qhia thiaj li paub. Yog tus yeej hnyav zog, yog tus puv zog. Ces yog nqa pais ces nyob deb dua na. Cov no nqa pais nyob ze thiab muaj xab tib na. Nyob kom ze me ntsis. Rau kiag kuv zaj nres nkaus no na, ob tug no mas yog tsis raug tseem nrau ntev na. Hnub no muab ntxias laib nrau lawm, tsis muaj no hnub ib tsis nrau lawm. Cas tuaj tej lub tau txaus tshiab luaj li cov yawg. Tsis paub tias nws muaj kub zoo li los. Tej tod mas yoog ntau xwb. Lwg zog qhov koj mas yog. Ua tiag tiag, liab los tseem zoo. Zoo ua tiag tiag yog cas zoo nkaus li ua tsis ntxim muaj kub li zoo ua tiag. Ua tiag na, fais dees na. Tus lub xoom xais kiag.